ʻAe, noʻonoʻo wau i nā kumu mai ka wā kula kaiapuni o Kona, a laila i koʻu hele ʻana i Kamehameha, ua holomua me Concert Glee, me Lester Balos, a me kekahi mau kumu i laila, ʻae, a a me Patrick Fujioka, he kumu ma ka ʻaoʻao drama, hana keaka. No laila, i kēlā wā, ua hoʻokahua ʻia kēia aʻo kūhelu ʻia ma ka hīmeni ʻana, pehea ka hoʻohana ʻana o ka leo, ke kū ʻana o ke kino, he aha lā kēlā ʻano mea, no ka mea, mai ka wā kamaliʻi, ʻaʻole i aʻo ʻia, e like me kāu, hīmeni wale, hoʻokani wale ma i ʻō i ʻaneʻi. Uh, no laila, yeah, ma ke kula kiʻekiʻe ma kekahi ʻano, akā i koʻu hele ʻana i Hilo, ke kula nui o Hawaiʻi ma Hilo, i laila au i aʻo ai ma lalo o kumu Jackie Pualani Johnson, ʻo ia ke kumu nui, uh, he wahine kupaianaha no Hilo mai, a uh, he kumu hana keaka, polopeka hana keaka ʻo ia.